King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Yabe tala pu kening panalangin tamu rening makatuking kapagnasan, para king kapasalamatan ding makatuki kambe da ring karelang pamilya, June Nabreta Manlutak, Efrosinia Aquino, Beng Mendoza, Boy Aquino, Niño Michelle Elim Esguerra, Sikat Almario family, Honorio Bituin, Margie Pinpin, Kenneth Bituin, Tovi Turla, Jerby Limpin, Nelson Jude Turla, Zeng Ocampo, Valentina Maria Teresa and Gilbert Kiambao, Manuel Epifania, Doc, Mike, Lisa, Marvin and Sherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier David, Victor and Bensi David, Santiago Tantengco, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Alma Gasa, Kayanan family, Robert, Rosalinda, Carla, Arthur, Edwin Kiambao, Nerding and Teresing Bautista, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Roque Gomez family. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Herminio Victor Mendoza Jr., Paulo Lozano, Lourdes Serrano, Estela Marie Ocampo, Renato Layug, David Layug, Ricardo and Alma Vitug, Jennifer Kalilung, Dr. Lian and Cheris Yvonne Carolino, Humphrey Heroso, JR and Jason Chua, Arlene and Nelson David, Eric So, Joseph Alan and Kathy Bituin, Landon Joseph Bituin, Isaiah Marcelo Bituin, Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin Sebastian, Nina Arian Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Christina David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Dr. Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph and Emilu Di Giacomo, Mike and Melody Young, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Brian Datu, Erickson Ramos, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Risa Ocampo, Ruth and Leo, Anthony and Marilu Rason, Edwin and Maricar Aguilar, Orlando Culala, Robin Cortez, Humphrey Heroso, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Mark Jim Angeles, Robin Cortez, Conrado and Virginia Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Minerva, Concepcion, Charmaine, Carissa and Cecilia Bisda, Stephanie Marie Ibuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Al and Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Norma Parbo, Orlando Culala, Benedict and Arlene Tua, ADL Bien and Alaya Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Emmanuel Santiago, Elsa Castro, Christine Gosum, Elvira Dumapit, Joseph Santiago, Claire Rembolat, Edna Garcia, Eric Santiago, Eliza Canlas, Ashley Shia, Lai Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapno, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family. Para king malagwang kapaldanan, Teresita Mendoza, Susing Gasa, Edgar Garcia, Manny Gasa, Angelina Nicolas, Peñang Aquino, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Carmina Payawal, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Canonero, Francel Santiago, Helen Romero, Dominga Barbo, Juanita Mañalac, Almira Veron Navarro, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben Lagman, Victor Lagman, Luz Colala, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Connie Esguerra, Francis Kiambao, Jomar, Minerva Kiambao, Danilo Dionisio, Ernesto Mendoza, Epifanio Liangco, Melchor and John John David, Florentino Soba, Sherlyn May Punsalan, Intan Minaves, Sheila May Cuenco, Marlene Ocampo, Orit Austin, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Luz Culala, Florentino Soba, Josephine Nolod, Bienvenido, Gloria and Maricel Bautista, Epifania Liangco, Melchor, John John and Reynaldo David, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Heidi Robinson, Kit Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Joseph Gosum, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano. Para king kapasalamatan, Mr. and Mrs. Ryan Felipe and family, Eduardo and Len Gonzalez, Mr. and Mrs. Rudy and Marina Santos and family, Mr. and Mrs. Carding and Esther Pasha and family, Mr. and Mrs. Edward and Judy Lopez and family, Mr. and Mrs. Danilo and Christina Matias and family, Mr. and Mrs. Jose and Dominga Anotado and family, Mr. and Mrs. Domingo and Lydia Tayag and family, Arnold Kayanan, Jimmy Torres, Norma David and family, Lydia Kayanan and family, Mr. and Mrs. Fred and Meng Castro, Barangay Santa Ursula. Special personal intention, Marina Layug Santos, Mila Santos, Esther Pasha and family, Judy Lopez and family, Agnes Serrano and family, Arnold Kayanan, Dominga Anotado, Lydia Kayanan, Vangie and Alfred Pelo, Peter and Filomena Kayanan and family, Jacqueline Bautista, Anthony Kayanan, Buddy and Loretta Samonte, Reggie Calma, Rosie Yumol and family, Eddie and Concha Malig and family, Jaylin and Rita Malig and family, Kenneth and Mary Joy Sandigan and family, Casey Malig and family, Randall and Princess Williams and family. Para king kapaldanan, Remio Salonga, Lucia Kayanan, Victoria Calma, Alejandra Eli Flores, Bong Hinabes, Sherlyn May Punsalan. Para karing kaladua, Reynaldo, Juana, Felicidad, Ramon, Leonardo, Virginia, Asuncion, Teresita, Felipe, Maria, Julian, Teresita, Alfredo, Felicissimo, Roberta, Reynaldo, Sky Cali, Maura, Martin, Zenaida, Dominador, Irene, Osti, Juliana, Boy, Michael, Oscar, Gelang, Cap Chris David, Carmelino Kayanan, Eulogio Policarpio, George Gorgonio Policarpio, Laura Tayag, Cecilia Kayanan, Zenaida Kayanan, Felino, Pasencia, Monico, Peter, Remedios, Lorna, Noemi, Teodora, Jose, Angela, Pablo, Maria. Jose, Marlene, Juliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monsignor Damaso Hinco, Jesus, Emerenciana, Ernesto, Laurentino, Arcelia, Lamberto, Ernesto, Francisco, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Rafi, Pacifico, Benita, Alfredo Senior, Teresita, Jerry, Alice, Luciano, Leonila, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Amilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Rosita, Conchita, Apung Abling, Victoria, Chopilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Fidela, Eugenio, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar, Gerardo, Impang, Teodoro, Jose Manuel, Rodrigo, Junie, Abel Senior and Junior, Rosita, Camilo, Among Rustico Cuevas, Paterno, Gregoria, Lydia, Domingo, Rosemary, Keisa, Monique, Manuel, Maria, Fortunato, Herminilda, Generosa, Fredesvinda, Ernesto, Francisco, Jose, Fausta, Conchita, Gertrudes, Gasa, Eduardo, Miguel, Candida, Eli, Miguel, Pasencia, Annie, Enjan, King, Corazon, Jerry, Cora, Berta, Marivic, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Loriana, Abling, Victoria, Chopilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita. At ding meangu bie tang kapatad king purgatoryo, lalu na karetang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud taya pung umpisan ngeni ing 9 a aldong novena para king patulunan na ning Santa Ursula, ing malugud at maganakadang patron i Santa Ursula pu. Anya balang gatpanapun, alas 5:30 ning gatpanapun, kilub na ning 9 a aldo, magmisa tamu pu keti para kaniting patron. Kaniti pung aldo mu rin, pagmasusyan taya ngening October 12, siguru pu e yu man apansin o e yu man balu, kafiesta ne pu ning Virgen ning Pilar. Ing Virgen a pepakit king kekatamung patulunan i Santiago, minsan madi-discourage ya, minsan miminaya lub. At kabang mabie ya pa ing Virgen, makatuknang karin Jerusalem, pepakit ya kang Santiago, anyang manaral ya karin king Espanya. Anya kaniti pung banal a misa, malugud talang aduan ing saup ampong pamamilatan dareting aduang Birhen, deting aduang babaing malapit king Ginung Dios, ing kayang indu ampo ing Santa Ursula. Manalangin tamu na saupan da katamu king karelang kasalpantayanan, saupan da katamu king saup da, uling malapit la king Ginung Dios, at malugud da katamu sanang ipanalangin king Ginu. Tahimik ta pung paramdam karela ding sabla tamung intensyon para kaniting novenang misa tamu, at para king intensyon na ning baryu na ning Santa Ursula, at para pu king parokya tamu keti Betis. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Kataas-kataasan, yatu kaya ing pamati. katas-katasan. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamiisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Virgen ning Pilar, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Amen. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Galacia. Sasabian ning batas king mikaadwa yang anak a lalaki i Abraham. Ing metung ayanak ne king metung a babaing alipan, at ing kadua ayanak ne king asawa nang timawa. Ing anak na ning babaing alipan, mibait ya king paralan a karaniwan. Ing anak na ning babaing timawa, mibait ya agpang king pangaku na ning Dios. Iti malyaring lawan antimong metung a talimhaga. Deting aduang babai, lalarawan da la kekatamu ring aduang kasunduan. Ing metung karela, manibatan ya king bunduk na ning Sinai, at ding anak na mengabait la king pangayalipan, at ing babaing iti ya i Agar. Dapot ing maligayang Jerusalem, timawa ya at ing kekatamung indu, uling sasabian na ning kasulatan, "Magsaya ka ikang baug a e pa bitasang mikaanak. Kulisak ka at manyambitan king mitmung tula, ikang e pa bitasang miramdam. Uling ing babaing mipaimburisan, mikaanak yang lalung dakal kesa king babaing kautus na ning keyang asawa." Uli na nita, kapatad ku, e na katamu anak ning babaing alipan, nune anak na katamu ning babaing timawa. Inyang i Kristo timawa na katamu, buri na ing manatili tamung timawa. Uli na nita, manatili kayu sanang taung timawa, at e yu na ipaintulut ing mayalipan kayu pang pasibayu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ulitan taya pu. Mipuri ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ikayung talasuyu ning Ginu, purian ye ing keyang lagyu. Mananu na sanang ing lagyu ning Ginu, ya ing purian da, ngeni at king kapilan pa man. Pakibat. Mipuri ing Ginu, ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Manibat king aslagan ning aldo angga king albugan na, ing lagyu na ning Ginu, purian ya. Ing Ginu magari ya karing sablang bansa, lalagpus king banua ing keyang ligaya. Pakibat. Mipuri ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ninu ing kawangis na ning Ginung kekatamung Dios? Karin king banuang matas tatando ya, ban banua at yatu akit na. King pangapase ring kalulu king gabun, keya lang babangun. Tatas na no man ding atyu king malukang kabilian. Pakibat. Mipuri ing lagyu ning Ginu king kapilan pa man. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus kabang pilulupungan de ring dakal a tau, Karok da ring tau king panaun a iti, manintun lang mala, dapot alang miyabie karela, subali mu king mala nang Jonas. Nung makananu yang meging tanda i Jonas karing tau Ninive, makanyan ya naman maging tanda ing Anak ning Tau para karing tau ning kasalukuyan. King aldo ning pamanukum, talakad ya ing reyna na ning mauli at pamarsalanan no ring tau ning panaun a iti. Uling menibatan ya king kasuluk-sulukan na ning yatu, ban makiramdam king kabiasnan nang Solomon. Dapot ngeni, maygit yang e palak kang Solomon ing atyu keti. King aldo ning pamanukum, talakad la ring tau Ninive at pamarsalanan da kayu. Uling anyang dimdam deng menaral i Jonas, pepainggulut la karing karelang kasalanan. At sasabian kung tutu kekayu, maygit yang e palak kang Jonas ing atyu keti. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman. Kumusta ko pu? Mayap. Mayap mu naman pu. At pasalamat tamu pu, tinuknang nang bagya ing uran. Mimua ya ing Ginu karing taung kasabi na anyang panahun na. Uling manyawad lang tanda, manyawad lang pakit mala, bayu la maniwala kaya. Karawak da ring tau ngeni, ngana ning Ginu. E ya magsalita para kanita, magsalita ya mu naman para ngeni. Itamu man pu neng kai, manaya tang prueba, manaya tang katutuan, manaya tang sinyalis, tanda na tutu pin ing panwalan tamu. Kuwentu ke pa mu pu ing Virgen ning Pilar. Dapat pu pagmasusyan taya iting kafiesta na iti, uling konektadu ya kang Santiago ing kekatamung patulunan. Agpang pu keng matuang-matuang kapanwalan ampon tradisyun, mipadpad ya ing Apostol Santiago banda Espanya. Karin ya menaral tungkul keng mayap a balita. Karin ne tiru ing tungkul king Ginu. Pero e mu alako uling atyu ya keng marayung lugar, balangkai masira ya lub. Balangkai milako ya gana. Balangkai alang inspirasyun. Balangkai datnan ne ning kapagsubukan, ning kalungkutan. At atyu ya keng makanyan a pamangailangan, atyu ya keng makalunus a bili, masakit a kabilian, ketang ilang a lugar, ketang dayuhan a lugar, anyang bigla yang pepakit kaya ing Birhen. Mabie ya pa pu kanita ing Birhen, manuknangan Jerusalem. Obat bigla neng ikit Santiago king Espanya, ing Birhen balamu makatalakad ya king metung a poste. Anya inaus de pung Virgen ning Pilar, kenyang metung a poste. At anyang ikit neng Santiago, mikasikan yang lub pasibayu, ban patuluy nang magobra para king kasalpantayanan, para king pamanaral tungkul king Ginu tang Jesucristo, anggang mibalik ya king Jerusalem, nung nukarin yang minunang diling alagad na midaun king bie na para king Ginu, kapamilatan na ning pamanabtab dang batal kaya i Haring Herodes. Nikit ne ing Birhen. At iti meging tanda para kaya, para sikan yang lub pasibayu, para masigasig manaral pasibayu tungkul king Ginu at tungkul keng kasalpantayanan. Itamu man pu neng kai manaya tang tanda. Maniguradu tamu. Manaya tang pakit yang prueba. E mu king Dios, maski karing aliwang tau, patutuan mu pa mu bayu ku maniwala keka. Dapat palto kang tanda na tutu ing sasabian mu. Makanyan ing ugali ta neng kai. Bali pu, potang makanyan ta sasabian, itang balamu manaya tang tandang makapagmulala, manaya tang milagrung maragul, manaya tang mibuklat ya ing banua, palto ya kekatamu ing Ginu, or maski karing kapatad tamu, manaya ta sigurung maragul a bageng magbayu la bie, tang makanyan. At kalupa na pu ning sabi ning Ginu karetang tau kanita, uling manyad lang tanda, manintun lang mala, karawak da ring taung arene, ngana ning Ginu. Karawak da ring taung arene, manintun tanda, manayang prueba, manintun mala, bayu la maniwala. Ing kamatutuanan pu, aldo-aldo babie yang tanda kekatamu ing Ginu. Papakit yang milagro kekatamu aldo-aldo, oneng e ta pansin. Manaya tang mangaragul a bage, kalupa na ning mibuklat ya ing banua, pakibatan ning maluat tanang panalangin, tapang makanyan, manaya tang mangaragul a bage, e ta la akakit deng mangalating tanda. Babie na ning bie kekatamu king aldo-aldo ordinaryung pamibie-bie tamu. Manintun kang tanda na kaluguran na ka ning asawa mu. Asahan mung mukyat ya keng bunduk, kawe ya keng malalam a dagat, pagdala na kang rosas aldo. E la pu malyari reta. Buklat me ing mata mu, at akit mu ing tanda, babie na ning asawa mu keka. Itang aldo-aldo pamipi na ka, itang aldo-aldo paglutu na ka, aldo-aldo lilinisan ne ing bale mu, aldo-aldong e man mag-complain keka. Metung no pung mahalagang tanda reta, na kaluguran na ka. Manintun kang tanda karing anak, e mu nalon, potang salubungan na kang masaya, karatang mu bale, potang kaulan na ka, potang maili yang anak ka nyaman timan keng lupa na andat mumuli ka. Deta pu ring manyaman a tanda. Manaya kang tanda king Apung Ginu, ita mung mibuklat kamatan nanding abak. Ikit meng sinlag na naman ing aldo, bista man mumuran. Ita mung akakit mung miyuranan la ring tanaman at tutubu la at mamunga la para keka. Metung neng mahalagang tanda ibat king Dios na kaluguran na ka. E ko pu manintun mangaragul makapagmulala, earth-shaking tanda king bie tamu. E pu malyari ita. Ibuklat yu ring mata yu. Lon yu la ring simpling tanda malilyari keng bie yu. Akit meng tahimik kikyak ing abe mu. Tanda ne ita na daralan yang kapagsubukan. Akit meng malungkut e bubulad ing kakaluguran mu. Tanda ne na mangailangan yang saup ibat keka. Damdaman meng agkatan na ka ning kakaluguran mu, ala mang kasangkanan, tutuki na kang lumual mangan, ay, metung neng masayang tanda ita ning lugud na ning Dios at lugud na ning kakaluguran mu. Tahimik kang makalukluk keng lalam na ning tanaman, tsupan na ka ning marimlang hangin. Tanda ne ning bulung na ning Dios at ing lingap na para keka. Pati ing metung a yasung sasalubung kekang Kanyan-kanyan ya iki king tula, metung neng masayang tanda na ating matula keka. Ibuklat yu pu ring mata yu karening simpling ordinaryung tandang makanyan at mangapamulala kayu nanung gagawan at papakit na ning Dios para kekayu. E yu ne kailangan akit i Santiago. E yu ne kailangan akit ing Birhen Maria. Ita mung milabas tamu kaniting pandemya, e makaimig kasakit, metung neng importanting tanda na lilingapan na katamu ning Dios. Akuwentu ku ne pu kekayu anyang ma-ordain ku. Anyang ma-ordain ku, manaya kung tanda ibat king banua. Ginu, ngaku, wa pin a ini, dapat e ku magkamali kanini, kabang bie ne ini, mamie kang tanda na hustu ining gagawan ku, pa-ordain ku anting metung a pari. Aru, miras ing ordinasyun, alang tanda. Maski metung yang bulaklak manabu, rosas manabu ibat banua, ngaku. Maski metung yang matuang kakaluguran a malot ku nang yakakit, bigla yang datang, ngaku, ala, alang dintang kanita lang. So, me-ordain ku. Keng ordinasyun, anyang makasakab ku, mangadi, bayu mayari lang magkanta ring koro, ausan do reng santo. Atin kung balamu metung a bulung dimdam keng isipan ku. Maniwala ku ing Dios ya magsalita. Ngana, "Loko Raul," ngana, "kaluat mu nang mabibie keti king yatu. Manaya ka pang tanda kanaku. Ita mung milabas kang alang kasasagkulan keng pamagaral mu, anggang matudtud ka, mipapasar ka, metung neng tanda kanaku ita. Ita pung miras ka keng ordinasyun a ini, alang makaing problema, metung neng tanda kanaku ita. Karakal ku na tanda binie keka," ngana. "Ngeni," ngana, "ngeni. Ngening ma-ordain ka, ikang mamie tanda kanaku na maski nang malyari, manatili ka king pamagpari mu." Ita mung manyad tanda ning kay king Dios. Ing pakibat na ning Dios, "Ali, maluat na kung babie tanda kekayu. Ikayu ngeni ing mamie tanda kanaku." Makanyan ing milyari kang Santiago, masisira ne lub, ala neng gana. Manyad yang tanda siguru king Apung Ginu, ba ne bayu misap mipasiknangan lub pasibayu. Masuelu ya, pepakit ya kaya ing Birhen. Pero itang pepakit ya kaya ing Birhen, aliwa ita ing tanda. Ing tandang binie na ning Dios kang Santiago, wa pin itang mikasikan yang lub pasibayu, tinalakad ya, mitmung katapangan, pepasyag ne ing kayang kasalpantayanan, at e minurung angga nyang tibtab ne batal Haring Herodes. Bandang tauli, ya ing minie tanda king Ginung Dios. Iti pung banal a misa, tanda ne ning lugud na ning Dios kekatamu. Pero gulut na nita, itamu pu, itamung mapilan sinimba ngeni, lalung-lalu na pu rening taga Santa Ursula, itamung babie tanda king Dios. Ginu, anggang ditak kami mu, atyu ke pu keti, ban ablasanan ing lugud mu para kekami. Amen. Tahimik tala pu ngening pidaun king Dios, deng tanda king bie tamu, deng malang panayan tamu, deng milagrung asahan tamu king Dios. At kapamilatan niting banal a misa, itamu mumie tanda king Apung Ginu, na e taya lakwan, e taya kalinuan, maski nanung malyari. Iti ngan, O Ginu, aduan mi, Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, beit ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung anak. Tegulaling na ing kayang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kabang parangalan mi ya ing Nuan a Birhen Maria ning Pilar. Mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Birhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Espiritu Santo. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at ding kekaming memariu king Santa Ursula. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu ding metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. ing sala mi keka, anti ing pamapatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Akalinuan ko pung binasa reng mag-birthday nandin na panalangin tamu, mumunan dili pu i Sor Lisa, kareng Santa Clara, i Wilma Tayag, Demetrio Hinco, Catherine Rodriguez, Romer Galura, Catalino Aguilar, Gabriel Andre David, Arnel Bautista, ampo i Lorna Lopez. At pasalamatan tala pu, didinan mayap oras ding Santa Ursula, panimuna nang Japhet, kaniti pung novena kang Santa Ursula. So, aldo-aldo pu mikit tamu, alas 5:30 ning gatpanapun, pati pu bukas, gatpanapun ya pu ing misa, para king novena nang Santa Ursula, angga king kafiesta na pu, keng October 21, 21. Okay? So, ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Virgen ning Pilar, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.